Okai naina bagwi phainai takhuk bukhuk chwngno ang koyo. Chini moncho o achugai phainai, chini phainai nine hal. Chini sir song bol bulai tongkha. Chini e khela tabukno suru wngkha. Tabukno bising suru wngthanai. Jate bisringkhola wngyawi. তোমরা জিততে লাগবো। হ্যাঁ, কথা, আমার কথা বুঝছিনি? জিততে লাগবো। Bari, Bachaibari sub zonal tei Khowai zonal no hinmano omo. Oro 23 ta village committee ni bisingo chini YTF rok local football tournament khlaikha. Tournament ni tini final day, final day o Asarambari BC bai Pochim Champachhara village committee tini final match thwnglainai. Prothom je wngnai first prize bini tongnai 8000 rupees, runner up ni bagwi 5000 rupees. Tini belai kha tongthokmani kok o football match o chini EM, ARDD ebong health ni Komol Koloi oro uposthit tongo, chini local MDC, senior most politician. Jotono hambai rio, hinkhe norok khela thwng phano mane discipline khe thwnglai di, mamo hinkhe oro o joto jang jang ni houhgra rok naini mang tong bok ye, hinkhe norok mane aswk dumlai rw ye ta thwnglai di na, jotono kaham khe thwnglai di norok, khakchangha. Hambai.